mal mo galong ant like kulan kan media tin larin bagalari en wal kalar di shiro di lat ka weekend ka changa bakel ga changot kam ka homa katin chakalat dola chagot na palm yare la ga ni ni dangwan palm yare la ga agad nasar kan ulang jigoro teken ke sizni o ngu bana la da tek doran re kan chito korna ni chito re doran ni chito doran je cheta ko gwad chena dangraw chaga te jere palo na mo chikana lat minan chito kan minan chiro la re pala mi chiro la re pala the organization mi cha to kan ni ke 2008 organization mo to ga ulang kan nasar pastor kon tunda ko ulang kan nasar akan to organization mo cha to ni ke 2008 dungu no hotel lan mi chalat andama men che koro me to ta doran cha dak chikana no ko bi jawden be kan kamnel ko ba organization ba nyogo lani ko wodi be madan be nonkel baramite shuja be nonkel be jawdan men nan jaw nen di nan di be kan kamnel bi ko raj ko turuk bi ko raj ko bi rega me da togade bi ko raj ko da malbo da bare dorana di ko kur ci jen ban ti dialat ke jam gar charna rodan ko mal da bare dorana di rega ci kon jaga beje rega ci kon jaga beje pastor kon dam ro ne rage ka pastor Jotut Palak kan pastor James kwa jende ready and Charlie Jotut Palak and one of the community pastors kwa move ka Tennessee chairman kan Lincoln Nebraska ke 2012 yako misha former gadi te jega wi wana nege 2008 Michelle Upland Mission Society then that society that associations which form the Lugulang and Ghana County because the purpose of that one which I call Gujinu and Doran Desiree all areas nika community basis many spiritual basis community chako no nyoko no ko bene kon lelkel chako conference me shol ke 4 day and no chako ga the conti intellectuals chako chaltin ke chicken message need to go chicken kalat mungo ne kana no can use con channel to get gap ke chikaro longa bare dan be can mission do around be kana balwan kanao head time ko kwidian and the community mi kunati like intellectual ko ke ignore ka chaga no be ya kan lead la ti ke ta ka kon saban ko no in general gor ko ne bane make sure value kam ke education win mo no gadan kel mo bane la mi al ko mu ko no present barong ko mo gor ko no be longa ta changwe te wi mo do dia ban ko lom ni ka idea and that door ancha da for example leadership ni tin channel ka North America go am ne di cha kam ke e jen feel hotel message mo wara ro kon for example me ci bara war ga ga cha kamrare committee for inquiry dung do arana ci ga gar kon ka ti cha fact finding mission si cha jakko be kan tok en ci to wi bi kana wala ka me ci kana la kel me de miran pan ka je ka ko de leadership dan ka crisis from the chune ka community ni woni ka ngebe ni sal ci fielen dan ca joje ko ne di cha la ka me tel me cha la ke international community accept ne ko point ne me cha la ka so Sudan tel don me cha me la te ne jeno sa cha la ka use kana ja cham ka ro but cha la ka kon and still more kon we kon ne re ko mo kana ne adunda ene banaka I do not mean that no can chi man ko da ko wa ba ka so Sudan tel mission but Bible condemn ka ba we da ya cha bi nyok da kon benel ke Upland Mission Society no ne kan this tourism over community matene tin ba ko no ni al ke ba ko use ke presentation ke le be ke use destiny what are they waiting for ke capable ko right ke very energetic ke very intellectual ka tam ne ka shoni chi ne ka no ko ba ka involved ka community da cha involved ka ka ne da kon ku nya ko nan ka 21st century me han my message ka yo kon nuor goro bana ben kel ka jokke yet no ti ka party da dien cha pa ban min mi do ron tai bia condemn ke la ran mi je man jawdo kana me kesis re wajdunon wanan ka merkam waj merkam jen wajir way win mon kelew cer mi yen pañ kun yen kesis ni tin konen cha chema no kun nak chob yen ku ma merkam kana to angu penam ago kan leader tin chaga la mi amba dor ko
tell that capacity chane ben la ne bo la dor ya ben ka gadun kel tele tugli ni ya la ni am dun lo ko dun ba fa to ron mi cha da kek de do le go le cha lo kan again the educational value in channel like ngude no kula lelo min da ko le na tam again my message yo young people no kan ya the churches amana community teachita ka basic education mo ko ko ma ta gan ma pastor mi ci wa to ka divinity tele gwa mi ci masi dan lo mu go jalat ka win mo na ya kwan la leader na dan la gor go ba void da ba jali kami ko no ko ngene ya la ni am da ne ko kon boy den president tan wan mi ka ban ga no cha mai let ken cha ka mai and that problem you know that we are fighting for right now re dan kanali tan dai kon cho take a weakness to community ke weakness ka to no ra ka weakness chine ka cho final question kisis re wujin waname chinweri chikarwach kenan leadership no ra ke liu kana lo ko kana ko kum kana ka ngwan kana ka man ngupe na wo na roje ba chiang wona tin ba lat kon wo kon go ke chu kon wo je ngupe na roje well one of the state majen kuna le chol conference mi chako to ka upland mission society irun ba ko awruch ba ko le me lat ke 3 day right na ko muni jekto ka bana ka takale de ko wona di de tele jen won ba de jen ko upland mission society ko le step up ko no kan differences be ko no mi chaka no dizun ba problem ka crisis ba ka bana la la idea ba min je ba ban pin bana wo kan ya tele ga ti to ke vision ko community mani choy ti mama le won ba now my brother James Kwaji the founder of this upland mission society che pick up and question it because that's what we are looking for gude kanta mu mecha kwa jana no apana uplands mission society mission corporations pekere wujin kwa wala bo wore we dan tanne kana ka jana kuna lo kuna yang targa le ba ko doran ba ko shu ko kan use kon chang ba mal gor kan cancellation ka ba ka target ko rinike ti ci wuñ mo le very soon kuna yorna leadership be ci tatin ci tanin kurun bada ta leadership be go ne ba ko ra rede nan ba ci an member won kwa member ci ko ta ga state di an kana li ngwa kana lo ngala da right now check inter check kikin ci yu check ñu check mare dan ten from na ba ko goro ba rich ba wadora no rede kon ngama de kay jur ko ken jur junu mu kon young intellectuals wo kon ko donc include ka bi church based communities we can takel kake bari cancellation bale ko mi to garanta kon disarray completely but kan no ci ko bi jakra time another weakness which one am kon but ne ke ne ci kwa ayo ko support but ne di leadership bo ka ayo kan no robo ci kan ko won reach out kan jure man ba jaka won leader ba ne kam ne take vision ne to intellectual ti bro won ka link ko do ko ken ba ka la go la out South Sudan not only at the north but ngode ko lar ne kontra Canada Australia ke Europe mana do ranjam lar je yenda ma ta Australia tin ta Europe tin ta Canada ka tin ta South Sudan here ta anywhere many refugee camps and we need to pray first ko ko ja kon me doran e jandore ko right ko jani kon no re ko kon e ta gift of forgiveness jang ja ko ka mi kia but let we remember no God kon tin tere kali tin ci liw tin biliw to ngor ko mi chuj ban ko pal no ban la ka ci be lonkel be longo we have to forgive ourselves when in the future do aran fan do win roda nga ga leader mo men la de mun lebne goor kon no re ban roda ye ke leb bita men nak ngin kon no cham cha le dum je da mo ci jala li birun rew da mi ye pala ka bo le la wa jajje ka mi jala aba jing no le so da ka te yen ken pal no brama jago ji be du no wajja ka do ba mi jaga ji mama ba kon nak man future be mo la nga kon ne diala to wi mo na ga no ne da ka wi mo ke le mi ci ma si jameling no la nga mo har kon pe nyobu kos ba kon moy ka mi inshallah forgiveness ban ro pala ka ban ko le janke ban e thank you guys thank you this is Lariko shodu Lariko mission dunga uplands missions corporations ngubelelo kana shianga nanan gojire which mendo organization mo belo kon re lo ko amana re community ka ya an chala pasujim kwa jendan aram ken mila lo ko ko ma wona me chala ka Sudan la da ken ki Southern Baptist the Southern Baptist Convention do Baltimore KG Baptist Upland Mission Corporation is a big fiction we need no division Jack Red agent chiang me ko minyam dien ngore it is our unity of purpose ko yana me gor yeno bia do la tag me madi ageno so chien dan chetel mila na jo
again me dak tin one so chine ben ala ji plan go we need to create purpose me binaro din ko unify jode no more okay again no rewde chi nan take a crisis tin one community ni wan cha gala ka chi ke fail so we try to dig deep and we mi jag nyen kon ga dia lo bigger fail so lack of organization kakon chine jagariya Appalachian Mission Corporation chine lero alone method we go to the community they reorganize again naka grassroots abaga lwako amanaka needing taka kula our colleges tinkulle cheke our politicians go dena rodan organize kije go dena yakinta doran dena chonke kije dena support it no more one of the thing the audience Appalachian Mission Corporation is purpose we need to target our youth you all the time ta kon ke gap ke needing dit tin chidel ta ke gap ke you kan you banking chi rodin distant kon ne ni tu chana wote ke gap ka ga chine goro kan you all the time because our bridge building between needing dit kan ga den tian kam na society ko kan needing dit ko tele ke skill ka dak language ka ke ka chi ga ben ke new social life we can take de chine go yo kan you banking ka kane nu ku kon lo go tang ne ken long ka gad kon so ta ke ro me de ken ga de ken influence a mi cha ke empowers de kon ga de kon ge through them again mrew de wo ba ka come responsibility ba ka accountability ba ka nyu chi yin chu gwana a de yin ching de yin le ke mo ga ka na ma che ku to chi ro bi cha ra le cha ka cha ne ti so this is our part of our mandate again more the last point you de kon to keep peace and reconciliation. The message of Appalachian Mission Corporation is peace and reconciliation. We need to reconcile and forgive. Me banner omne take on the channel roll jawdin karun it will not take us forward. Min gur kono let us forgive and forget. Open new page and find the way to move forward. Wo kon time kon wori channel start to doran kariek. Kon na me do to kon crisis. To kon crisis ka ga to kon family crisis, to kon church crisis, to kon community crisis, to kon political crisis, to kon economic crisis. Again, kon to dialo to arabende okay baden ko kon. Chang tong mi to kon crisis dung te lem ka te madu ken jal ka to kon ko wij mi ci da. Cha kon isolated. So amum banana again what is our national interest? Awo kon pan kon de kon go de rodan kapke. De no community de empowered. Deni chonke la nori through church, through community, amana level dung our intellectuals, amana our youth, amana man call. Deni go yo mende kon lo toran. So yen mende la ne jo. Kanda enjoy Appalachian Mission Corporations. Charme peg wi wana me wala bia nang re which ka Africa ka South Sudan. Na me chi long short term vision. It's a long term. Lakin min gui ne ken nyam go ko ne ti te wona me ken kon go chang nang kon do mi che ko so ko ken ne ti te ping mun me we ken kon la ho cha kon wa dor ko ban me go ban ne bana ti ne go ro kon twong ne je wona me a je no ko mo kon go do ran wona me te le ko na go ke go ken ne lo ko kon go ken ideas go ken skill go ken manpower you see go ken mane to take energy katake ideas kana concept ka ideology maybe kana outlook je again na kana support mu kono na so mi chane longo chane jago bagwa wona me through our partnership through our commitment through our contribution you see through our skill and talents ka gara konti intellectual na colleges and go can panken ba ne tinchi ngai tinchi to la ko ba ga no bi community train again bi community can educate ba all issue or problem we can address Bana nyop minde na nang niam chana go and then we will move back home and I think this will be a good mission for example the man ani jinin gano is one of our intellectual it is a pastor take his skill let us so Dakota he's been doing enough mo jaro kwanya tema jaga kon go lo che kure che lep che dor kon ya ka kamne che ga jal che ko kok fanili and tema ta kure ni ramshira mo the initiative they support we can help somebody like that dama nani Peter Bapal ga chawa pe ka lok chaine chawa kwi Sudan chawa kwi rol bu ko mantin to reni ko target ken dit ka dong man ko chi ni bi cham ko shi malaria che ben teaching the rock ko kon support won mi chere ke William den de chawa pe ngi la chala gospel alliance
ko baroi ko kene dit ke bakana be yo bagatar den time chele ko community center mi de dole no de gala gatin de training de latin kene workshop ne tati nyim wan ko ken gatin somewhere this is what we need to go ai je bana nang ni mi chibu liu bana nang ni mi chain kwit ko chagwa ka chane nga yo min bu ko lokti alemu so the first focus ba with the second ba wachi na ngode ku lar ne din ta kele ya ko ma ka witen ko ken de rei mer kam ka jawandanan cha tok ko understand no one ne rei win no one jel na gol ko organization ni chi ko ngwan ngudi ku lar kam mo min dong bi na kon nun kel rei le de me ko lian chi tok ni war ga chi barar na ga ne kon wuje kume dan min ku mat le nung ko cher le nung ko ne ci gwatu ko bana rojej ngudi la ram ken ne ling ram te duelo ma sai da karam ken ne ling kan wo duele men nyam awo kon pan kon shin ka kon teteriak ana gunyi go mi liab kon mat karo adamo is not enough in my understanding ko mo gwalu to gram lo gwanyu rede lia is not enough jada jan option da koro dan mat keje min bu kon mada when the min to ke good value and objective there road and you na jode ko da ko nang nyam Apple and Mission Corporation a mission ke kwishing medi nang ko ndia e je no mo michi toro chi ke je Apple and Mission Corporation a new opportunity ko kon a new approach lana no one wo dine belad jode ko dine shinandi ne lat kado e je no mo e du nan ko ndia men nan ko e je no shuro to duel bara again no me chaya select coach te kon je neme a new approach we need you me jingi ber bine kon de guben train take a window could be education be ben apply it me jin elder berke ko baji mu kerum cereke die be min de cheng be lo be la me jin mat lat ke ke kwidu ko baji empower ko bi kadunyam be kwai ko bi cheng be la daga me jin gisis dora magoro palo again no ko gore peace and reconciliation be guru be involved be chiem be ron bina be nanke ajen ma saida inde la kondia so and we believe kon ma is not enough we need unity among ourselves riek dan ken to mi kwit koro dare ta kon kariya game ken kon direction be kon kamra ken kon ne je we need our diversity unity we need a unity of purpose among ourselves we need a reconciliation let us forget the past let us pick up something new that can move us forward again message ngode lar je kan register Australia ka Europe ande lar ni ji Canada yene ita Canada and Australia ta ken yen message ma ken yen ne yen yene ita la intellectual ka yene la jilwa ko ka community based initiative ka ngane kon pan kon and min top kon ka Facebook ken online is not enough min dini jeno ci gwadun ko kwidan gwerna rodan let us reorganize Apple and Mission Corporation go ko wona me it is to reorganize ourselves Michi organization they kon ala tiga fail we didn't lose hope we still have hope let us come back and reorganize ourselves again mo nilwa ko ama community again mo biju community lonka let community become community ledeka mijira lwa ko biara organize la church base bia mende la de jilwa ko bialat mi jira mo intellectual bia chonga intellectual biara organize ko bia ne ko te pin bia ga lok and what kon get different opinions kapona teken to ken ta kon ñu pen wo ci de kon ñu do kon ci mu de kon ci la ne ko qui into the doran moy rodun ko mi biya rodun organize ke je a chan kele la appelen moy rodun ko mi shena me kon dia let us work together kamin dini jen ngeen rodan wo ko kon ci jen mas dana mo e jen chura no ko ka ideology me de longni objective inte ke je mi chero no mo ko da doran nan ajene blongi lakin agenda de mugo aka kon a chamte lumbi jektin ka doran ngo ken ka ba dor je ke let us support that idea ajene mo long je bana nyin kon bana ke empower ko bi nyin kon be go mi chana nyin kon be la ta kon te rambi gala ka mi chana nyin kon be support kon te rambi ga support ajene nang nyin kon ko kon ka support ko dunan ke lu a charity let us share and let us contribute for the test into doran cheje riga me kon ne sol akile choboga